Ku en bèrdat nos a komprondé i mi a tende for di minister ku el a duna òrdu, pero mi por komprondé tambe ku Korpschef ta geef aan ku e koe no ta bai een, twee, drie. Riba dje mi tin ku remarká tambe ku Ultimo tempo KPA ta pasando un momento cu e budgeteringnan no ta alcansa pa tur cos. Dus eynan nos tin cu bolbe bay bek cerca minister por ta mi no a papia e topico aki cu Korpschef ainda, nos tin algo pending, pero muy probablemente e por ta den e direccion ey tambe pasobra tur cos ta costa placa hoy en dia y pa por haci e move Pa e departamento ki pa e tin su konan special of su konan necesario mi ta kere e mester tin cierto budgetering daarbij betrokken tambe. Pa ta honestamente, manera mi a kai bisa, tur kos ta placa y mi ta kere tanten cu Korps Politie no hay e suficiente begroting pa nos por ehecuta e konen, mi no ta wak un uitweg asina facil. Claramente spa lo kier esey y sinceramente nos ta boga pa esey tambe, pasobra miho lugar bo ta trahando, miho pa nos coleganan y miho pa nos miembronan tambe, pero nos mester wak e realidad tambe cu cu e no ta pasa un dos tres y vooral si gobierno no ta aporta na locual mester worde aporta. Por a komprondé ta tin vários kosnan ku ántes ta ta wòrdu reglá, ku a pidí, sí, korektamente, ku awendia no por mas pa kuestionnan di e begroting. Dus einan mi por bisa bo ku e begroting ta usa un kai hopi grandi riba e. Eksaktamente. Nos a trese, nos a trese dilanti kaba, pero minister tin su standpunt. Dus mi ta kere nos lo tin ku bolbe bai den kombersashon tokante e onderwerpnan aki. Awoki, segun komisario di polis, bo mes por a lesa tambe, e ta papia di luna di mei. Bo sa e kaba sa si e lugá ku nan ta bai ta bai ta uno adekuado pa e infrastruktura, pa loke mester wòrdu duna di servisio den kaso ku e tema riba hoy? Bo sa, mi no por bisa bo 100%, pasobra mi no a papia ainda ni ku bestuur ni ku korpschef. Pero segun mi por a komprondé ku nan ta finalisando e situashon na dokopleiding na playa unda e otro parti di rijbewijs ta instalá pa esunnan di eksamen, rijexamen tambe por wòrdu sí wòrdu hinká aden. Pero mi a komprondé ku nan ta bezig ta develop e lugá pa ta adekuá pa esun. Esei lo ta mi ta maginá mi mes temporalmente. Muy probablemente pasobra eigenlijk dòk segun afspraak of segun regla tabata di bai wòrdu integrá den lokual nos ta yama Codemsa. Pero awor esei tambe a wòrdu bari fi mesa.